Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Телекурав 2017-мӗш ҫулччен цифра ҫине куҫмалла ҫак ӗҫ Чӑваш Енре мӗнле шайра? Кун пирки паян Раҫҫей ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Алексей Волин массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пуҫлӑхӗсемпе, ҫыхӑнупа тивӗҫтерекенсемпе калаҫрӗ. Чӑваш Енре цифра ҫине туллин куҫса кайма 40 ытла ятарлӑ ҫыхӑну передатчикне лартмалла. Вӗсене туяннӑ, хута ярас ӗҫ хӗрӳ пырать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ҫак тытӑмра 11 объект республикӑри хӑш-пӗр районта мультиплекс каналне курма пулать. Паллах, ҫак ӗҫе пӗр шухӑшлӑ правительствӑсӑр пурнӑҫлама май ҫук. Хумсемпе ӗҫлеме ирӗк паракан хутсене вӑхӑтра хатӗрленӗ. Ҫак проекта ялсенче пурӑнакансем те хӑйсене хуларисемпе пӗр тан туйччӑр, нумай каналпа паха йышши кӑларӑмсем курччӑр тесе пуҫарнӑ. Унта кабель тытӑмне хута яма ҫукпа пӗрех. Ҫавӑнпа та спутник антеннипе усӑ курсан йӳнерех пулать, терӗ Алексей Вулин. Регионсенче виҫӗ мультиплекс ӗҫлеме пуҫламалла, анчах та кӑлтӑксем те пур. Вӗсене харпӑр канал хуҫисен тӳлемелле пулать. Ҫулталӑкне 140 миллион тенкӗрен кая мар. Юлашки вӑхӑтра телеканалсем рекламӑна пула пысӑк укҫа ҫухатнине те палӑртмалла. Виҫҫӗмӗш мультиплекса 2019 ҫулта ҫеҫ пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Районсенче провайдерсем телекурав цифра ҫине куҫас ӗҫе хӑйсем ҫине илме палӑртнӑ. Ростелеком Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкарсӑр пуҫне 27 ял тӑрӑхне куҫарнӑ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов, Александр Петров, Республика. Медицина пулӑшӑвӗ пахалӑхлӑ ҫеҫ мар, вӑхӑтлӑ та пулмалла. Паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев васкавлӑ пулӑшу станцийӗсене ҫӗнӗ машина уҫҫисем пачӗ. Медицина учрежденийӗсене автотранспортпа паян уйрӑм ҫын тытса тӑракан организацисем тивӗҫтереҫҫӗ. Аутсорсинг мелӗпе больницӑсем икӗ ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫапла майпа машина паркне самай ҫӗнетме май килет. Ҫак 23 машина малашне Ҫӗмӗрлепе Улатӑр, Шупашкар, Йӗпреҫ, Вӑрнар больницисенче ӗҫлӗҫ. Михаил Игнатьев васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтра пани уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫак ҫӗнӗ йышши машинӑсем хӑвӑртрах ҫӳреҫҫӗ, час ҫӗмӗрӗлмеҫҫӗ, чирлӗ ҫынна вырӑнтах кирлӗ пулӑшу пама май параҫҫӗ. Фельдшерсем республика правительствине ҫак пысӑк ҫӑмӑллӑхшӑн тав турӗҫ. Малашне васкавлӑ пулӑшу ҫӗнӗ шая хӑпарасса шантарчӗҫ. Вӗсем паянхи куна кивелсе пычӗҫ, ҫӗрме пуҫларӗҫ, час-часах ванма пуҫларӗҫ. Вызовсене ҫитнӗ чухне ҫавӑн пек чӑрмавсем пурччӗ. Халь паянхи кун ҫакӑнта пире ҫӗнӗ Собольсем, медицина автомашинисем пани пире шутсӑр савӑнтарать. Пысӑк ҫӑмӑллӑх. Унта тӗрлӗ оборудованисемпе тивӗҫтернӗ дефибрилляторсем, кардиографсем, мониторсем. Эпир унта чӗре таппине, юн пусӑмне сразу виҫсе пыма пултаратпӑр. Температура, ҫавӑн пек ҫӑмӑллӑхсем пур. Михаил Игнатьев Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Ҫӗр ӗҫченӗ халӗ вырма ӗҫне кӳлӗннӗ. Кӑҫал хуҫалӑхра тӗш тырӑ 3000 яхӑн гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Чӗрӗ тырра типӗтсе кӗртме майсем ҫителӗклӗ. Хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче шкул ачисем те айккинче юлмаҫҫӗ. Кӑтартусем пӑхрӑм та эп сирӗн динамикӑпа пурте ӳссе пыраҫ. Какайӗ те, сӗчӗ те, оборочӗ те, укҫа-тенки те. Хаксем халь пит лайӑх. Ну, ҫак санкцисемпеле пире меллӗрех хай продукци сутма. Хакӗсем пур. Мӗнпур лайӑххи ачасене. Кӑҫал раштав уйӑхӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнче 160 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ хута каймалла. Хальлӗхе ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Подрядчик чӑрмав пулмалла мар тет. Ача пахчин строительстви валли 96 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Паян Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ҫӗнӗ Ирчемес ялӗнче пысӑк уяв. Кунта ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайрӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи улттӑмӗш ФАП ку. Малтан пирӗн медпункт сивӗрехчӗ, ытлах каяс та килместчӗ чӑнах та. Халь пирӗн килес килет, чӗреренех. Кун пек пирӗн нихҫан та пулать тесе шутламанччӗ. Ку пирӗншӗн чи кирлӗ парне. Ҫӗнӗ Ирчемес ялӗнче пурӑнакансемсӗр пуҫне ҫак медицина енчен пулӑшу паракан ҫӗнӗ ҫурта тата ҫумра вырнаҫнӑ виҫӗ ялта пурӑнакансем сывлӑхне тӗрӗслеме тата сиплеме килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн вӑхӑт нумаях та юлмарӗ, часах пин-пин шкул ачи тата студент парта хушшине ларӗ. Тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура вӗренӳ заведенийӗсенче абитуриентсене йышӑнмалли тапхӑра пӗтӗмлетрӗҫ. Паян республикӑра 15 аслӑ шкул ӗҫлет, 5 ҫул каялла 23 пулнӑ. Ҫулсерен шкул пӗтерекенсен йышӗ 500 ҫын чакать. Анчах ку вӑхӑтлӑх пулӑм. Кӑҫал пӗрремӗш класа килекенсем пӗлтӗрхинчен 3000 ытларах. Вӑтамран аслӑ шкулсенче пӗр вырӑна ултӑ заявлени панӑ. Чи пысӑк конкурс педагогика университетӗнче. Пӗр вырӑна сакӑр ҫын. Бюджет вырӑнӗсем пысӑках сахалланман, анчах та ҫав шутра конкурсӗ хутшӑнса пырать. Уйрӑмах техника енпе ҫыхӑннӑ профессисемпе, уйрӑмах ял хуҫалӑхпа строительство енпе ҫыхӑннӑ профессисене паян пирӗн ҫамрӑксем кӑмӑлласа суйласа илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра юлакан ҫамрӑксен йышӗ ӳсет. Унчченсенче пӗрлӗхлӗ экзаменра пысӑк балл пухнисенчен ытларахӑшӗ Мускава е ытти хулана тухса кайнӑ. Владимир Иванов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, ял хуҫалӑх академийӗ, агрономи, агроинженери тата ытти хӑш-пӗр факультета бюджетлӑ вырӑнсене студентсене илсе ҫитереймен. Ҫавӑнпа та унта авӑн уйӑхӗчченех документсем йышӑнӗҫ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вӗренме каяс текенсен йышӗ ӳснӗ. Ку та лайӑх кӑтарту. Эппин, ҫамрӑксем хӑйсем кам пулас тенине пӗлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр техникумпа колледжра конкурс аслӑ шкултинчен те пысӑкрах пулнӑ. Раҫҫейре виҫҫӗмӗш ҫул пӗтӗмӗшле диспансеризаци иртет. Кӑҫал республикӑра 220 пин ҫын сывлӑхне тӗрӗслемелле. Кун пирки Алла Самойлова министр каласа пачӗ. 60 проценчӗ больницӑсене ҫитнӗ ӗнтӗ, вӗсенчен 26 проценчӗ сывӑ. Кашни улттӑмӗш ҫыннӑн шала кайнӑ чир пур. Ҫав вӑхӑтрах вӗсенчен пысӑк пайӗ хӑйне сывӑ тесе шутлать. Самӑр ҫынсем те ытлашши килограмсене чир палли пек йышӑнмаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсен пурин те е холестерин, е юн пусӑмӗ, е сахӑр шайӗ пысӑк. Диспансеризаци вӑхӑтӗнче онкологи пуррине те пӗрре мар палӑртнӑ. Чылайӑшӗн пӗрремӗш тапхӑр. Эппин, вӗсене сыватма май пур. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн республикӑри 20 пӗлӳ учрежденине ятарлӑ грантсем парса чыслаҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗпе шкулсемпе техникумсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Уйрӑмах хушма пӗлӳ парас енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен шкулсене палӑртнӑ кӑҫал. Пуҫламӑш профессипе тивӗҫтерекеннисен хушшинчи конкурса пӗтӗмлетнӗ май ял хуҫалӑхӗ валли специалистсем хатӗрленине шута илнӗ. Гранта ача сачӗсем те тивӗҫнӗ. Грантсем шкул системинче ӗҫлекен организацисене аталанма майсем туса парать. Уйрӑмах творчество енпе лайӑх ӗҫлекен коллективсене хавхалантарма условисем туса пама майсем пур. 200 пин вӑл, паллах, пӗтӗмӗшле известен пысӑк укҫа мар пек те туйӑнать ӗнтӗ, анчах та ҫак 200 пинпе нумай проектсене ӗҫе яма май килет. Мӗншӗн тесессӗн ача сачӗсене хута янисӗр пуҫне ачасене, шкул ҫитмен ачасене ача сачӗсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне ҫак пирӗн пысӑк тӗллев те пирӗншӗн шкул ӗҫӗнче ӗҫлекенсемшӗн, уйрӑмах пуҫламӑш шкула кайман ачасемпе ӗҫлекенсемшӗн ун содержанине улӑштарасси, ачасене сывлӑхне сыхласа хӑварасси, вӗсене тӗрлӗ енпе аталанма пулӑшасси. Ҫавӑнпа эпир шанатпӑр, ҫак 200 пин вӑл кашни ача сачӗне паян грант илнӗ ача сачӗсене хӑйсен тӗллевӗсене, хӑйсен проектсене ӗҫе пурнӑҫа кӗртме майсем туса парать тесе шанатӑп. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ укҫи анчах мар, гранта ҫӗнтерсе илни те хавхалантарать. Мӗншӗн тесессӗн пӗр вырӑна Виҫӗ заявкӑран та ытларах пулнӑ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ҫак заявкӑра ҫӗнтерни те вӑл питӗ пысӑк ҫӗнтерӳ. Бизнеса мӗнрен пуҫламалла? Ку тата ытти ыйтусене Шупашкарта иртнӗ Федерацин Атӑлҫи округӗнче кашнин хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫламалла ятлӑ форумра сӳтсе яврӗҫ. Сумлӑ хӑнасем хушшинче Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи предпринимательсен прависене хӳтӗлекен Борис Титов та пулчӗ. Борис Титова кӗтсе илме Шупашкарти аэропорта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата Чӑваш Енри предпринимательсен прависене хӳтӗлекен Владимир Иванов ҫитрӗҫ. Форум пуҫланиччен Борис Титов Чӑваш Енри уҫламҫӑсен IT-технологи, туризм тата строительство енӗпе хатӗрленӗ проектсемпе паллашма кӑмӑл турӗ. Лару вӑхӑтӗнче предпринимательсене меллӗ условисем туса памаллине асӑнчӗҫ. Александра Обухова тӗслӗхрен ҫур ҫул каялла хӑйӗн ӗҫне уҫма шутланӑ. Вӑл пӗчӗкренех хитре кӗпесем ҫӗлесе ҫӗнӗ модельсем шухӑшласа кӑларма юратать. Анчах та хальлӗхе пикене хӑйӗн брендне сарма пӗлменни пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа вӑл ҫак форума хутшӑнма шутланӑ. Экспертсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ-хӗле туллин аталантарма чӑрмантаракан сӑлтавсем шутне налук хакӗ ӳсни, пысӑк процентлӑ кредитсем тата бизнес енӗпе ятарлӑ вӗрентӳ программисем ҫукки кӗрет. Ҫак ыйтусене кашни регион хӑйне май татса парать. Хамӑр енчен илес пулсассӑн, бюрократи ыйтусенче илетпӗр пулсассӑн, барьерсене пӗчӗклетнӗҫемӗн пӗчӗклетсе пыратпӑр. Тӗрлӗ тӗслӗ кӑлтӑксене чакарнӑҫемӗн чакарса пыратпӑр. Каласшӑн малалла вӑл пирӗн патшалӑх ҫинче йӗркеллӗ, лайӑх пурнӑҫланса пыракан япала тесе каласшӑн. Пирӗн республикӑра ҫамрӑк уҫламҫӑсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче бюджетран 1 миллиард та 350 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех бизнес-инкубаторсем, инноваци тата координаци центрӗсем аталанаҫҫӗ. Индустри паркӗсем тӑвассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев ку енӗпе малашне те тӑрӑшса ӗҫлессине палӑртрӗ. Форум хыҫҫӑн Борис Титов Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсене тирпейлекен хальхи йышши полигона ҫитсе килчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Шупашкар йӗркеленнӗренпе 546 ҫул ҫитрӗ. Вӑл промышленноҫ экономика хули. Тӑван халӑх культурине, йӑли-йӗркине те кунта пурӑнакансем ҫирӗп упраҫҫӗ. Спортпа та туслӑ вӗсем. Ҫавӑнпа Шупашкарсем хула кунне те питӗ анлӑн уявлаҫҫӗ. Йӑл кулӑпа ҫиҫекен сӑнсем пӗр самантрах ҫӳлелле сикеҫҫӗ, аялалла пӗшкӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ лапама пин-пин ҫын пухӑннӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнакан, спортпа туслӑ Чӑваш Ен ирхи зарядкӑна тухрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата ытти сумлӑ хӑнасем хаваспах тӗрлӗ хускану пурнӑҫларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ пекех тӗрлӗ хӑнӑхтарусене кӑтартма кӑҫал спорт ҫӑлтӑрне чӗннӗ. Сергей Харитонов йывӑр виҫеллисен йышӗнче ӑмӑртса тӗнче чемпионӗн ятне илнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл кӑтартнӑ хӑнӑхтарусем те питӗ хӑйне евӗрлӗ. Раз, два, три, четыре. Стрижсем авиаци ушкӑнӗ те ҫӑлтӑрпа иртекен зарядкӑна хутшӑнчӗ. Сывлӑша тӗрлӗ эрешсем кӑтартрӗҫ. Унтан лапама пухӑннисем пурте пӗрле степ-аэробика хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫларӗҫ. Вӗсене фитнес федерацийӗн хӗр-упраҫӗ кӑтартса хавхалантарчӗ. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, еще. Молодцы! Хорошо. Звезда! Раз, два, три, звезда! Здорово! Мускав облаҫӗнчи Кубинкӑран вӗҫсе килнӗ стрижсем те сӑмах илчӗҫ. Кӑнтӑрла 12 сехетре Хӗрлӗ лапамра хӑйсен ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне сывлӑшра кӑтартрӗҫ. Истребитель летчикӗсем тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнчӗҫ, тӗлӗнмелле авиашоу кӑтартрӗҫ. Вӗсене халалласа Шупашкарта Волжский виҫҫӗ микрорайонта ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫавӑнпа та авиаци паттӑрӗсем малашне Чӑваш Ене тата тӑтӑшрах килсе ҫӳреме шантарчӗҫ. Ача садне пӑхса тӑма хӑйсем ҫине явап илчӗҫ. Пилотсем Шупашкар ҫыннисене чӑн-чӑн уяв парнелерӗҫ. 200 метр тата пӗр ҫухрӑм ҫурӑ ҫӳллӗшре вӗсем хӑюллӑн вӗҫсе хӑпарчӗҫ. Хӑнасем хӑйсем те Шупашкара килӗштернӗ. Шӗкӗр хуламӑрӑн илемӗ вӗсене тыткӑнланӑ. Ӗҫ пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать. Ӗҫчен ҫынна пур ҫӗрте те сум. Шупашкарти предприятисенче тӑрӑшакансем хула кунӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе те тӗлӗнтерчӗҫ. Коллективсен фестивалӗнче кашниех сцена ҫине юрӑ-ташӑ номерӗпе тухрӗ. Пӗри тепринчен ӑстарах. Хӑйне евӗрлӗ жанрпа калаҫма пултаракансене те палӑртрӗҫ. Хӑш-пӗр предприяти ӑстисем тӳрех пилӗк-ултӑ номер хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та уява пухӑннисене кичем пулмарӗ. Маринӑпа Ирина йӗкӗрешсем. Элара предприятире пӗри секретарь, тепри компьютер операторӗ пулса ӗҫлеҫҫӗ. Сцена ҫинче те пӗр-пӗринчен уйрӑлмарӗҫ. И чтобы ваши дети вас радовали. Пултарулӑх номерӗпе тухакансен йышӗнче ҫамрӑк ҫеҫ мар, аслӑ ӑрурисем те нумайӑн. Ӗҫ ветеранӗсем тивӗҫлӗ канура пулин те сцена ҫине тухма именмеҫҫӗ, хӑйсен ҫамрӑклӑхне аса илеҫҫӗ-мӗн. Мама, я литейщика люблю. Мама, за литейщика пойду. Он про печь и про славу все расскажет без обмана. Мама, я литейщика люблю. Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули фестивале хутшӑнакансене кӑмӑллӑ парнесемпе чысларӗҫ. Анчах чи хакли вӗсемшӗн куракан тӑвӑллӑн алӑ ҫупни. Шупашкар хӑйӗн ӗлккенлӗхӗпе чылай хуларан ирттерет. Ун пирки хӑнасем тӑтӑшах калаҫҫӗ. Хула кунӗ тӗлне Амазони этнокомплекс программипе килӗшӳллӗн хатӗрленӗ юратакансен картлашкине уҫрӗҫ. Ун тӑрӑх акӑшсен кӳллине ҫитме пулать. Пӗр-пӗрне савакан чӗресем ҫак илеме кӑмӑл туличчен сӑнама пултараҫҫӗ. Картлашка ҫӳллӗшӗ 8 метр. Вӑл мӑшӑрлану керменӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа юратакансен картлашки тӑрӑх утма тин ҫеҫ йӗркеленнӗ ҫамрӑк ҫемьене шанчӗҫ. Шупашкар хула кунӗ тӗлӗнче Алексей Крылов карапҫӑна халалласа лартнӑ палӑкпа пуянланчӗ. Ҫак ӑста 152 ҫул каялла Улатӑр районӗнчи Висяга ялӗнче ҫуралнӑ. Халӗ вӑл Пӑрачкав районне кӗрет. Ялне те чаплӑ карапҫӑ ятне панӑ. Алексей Крылов математикӑна тата тинӗсе юратнӑ. Ҫавна пулах вӑл тинӗс училищине вӗренме кӗнӗ. Унтан пуласлӑхне ҫак профессипе ҫыхӑнтарас тӗллевпех Санкт-Петербургри тинӗс академине ҫул тытнӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑка аслӑ шкултах ӗҫлеме хӑварнӑ. Вӑл тӗрлӗ институтра студентсене вӗрентнӗ. Хӑйне ӑслӑлӑхра тупнӑ профессора ҫамрӑксем питӗ юратнӑ. Раҫҫейре, Европӑра ун ҫинчен пурте пӗлнӗ. Салават Щербаков скульптор, палӑк авторӗ хӑйӗн ӗҫне чунтан тӑрӑшса пурнӑҫланӑ. Паллӑ йӑхташӑмӑра сума суса. Унпа юхан шыв портӗнче паллашма пулать. Чӑваш Енре пурӑнакансем, хӑнасем Шупашкар 546 ҫул тултарнӑ тӗле йӗркеленӗ пултарулӑх лапамӗ яланхиллех пурне те тӗлӗнтерме тӑрӑшрӗ. Ҫыравҫӑсем, ӳнерҫӗсем, артистсем, алӑстисем, спортсменсем Шур Шупашкарӑн тӗп урамӗнче пурин валли те вырӑн ҫитрӗ. Хӑйӗн менелникӗнче вӑл пултарулӑх лапамӗнче тӗрлӗ енлӗ маҫтӑрсене пӗрлештерчӗ. 80 ытла пултарулӑх лапамӗнче тавракурӑма аталантарма, кӑмӑла ҫӗклеме, тавҫӑрулӑха тӗрӗслеме, шӑмшака ҫирӗплетме май пулчӗ. Ӑстасен ӗҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Ташӑҫӑсем, юмах сӑнарӗсем, тӗрлӗ фокус ӑстисем Ленин проспектӗнче туллиех. Вӗсем лапама килекенсене тӗлӗнтерме тӑрӑшрӗҫ. Раҫҫейри литература Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулнине те палӑртма тӑрӑшнӑ кунта. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ хула кунне пирӗн эфирта кӑтартнисӗр пуҫне хӑйӗн лапамне те хатӗрленӗ. Унта вара ачасем, ҫамрӑксем, телекуравпа, радиохыпарлавпа ӗҫлекенсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа пачӗҫ, тӗрлӗ вӑйӑ конкурс ирттерчӗҫ. Кашниех шӗкӗр хуламӑра ҫуралнӑ кунпа саламлама пултарчӗ. Спорта юратакансем хоккей тата ытти вӑйӑ вылярӗҫ. Теприсем ташӑ ташларӗҫ. Пултарулӑх лапамӗ хулари нумай ҫынна пуҫтарчӗ. Кунта кашниех интересли, кӑсӑкли тупма пултарчӗ. Пурӑпа ӳкерекен ҫамрӑк художниксем асфальт ҫине мӗн кӑна эрешлемерӗҫ-ши? Хӑнасене пирӗн несӗлсен ҫи-пуҫӗпе те паллаштарчӗҫ. Республикӑри юрӑпа ташӑ ансамблӗсене ҫӳрекенсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Хула кунӗ пысӑк концертпа вӗҫленчӗ. Унта «Звери» рок-ушкӑн куракансене савӑнтарчӗ. Если ты скажешь «да», да вся вокруг не важно, вся только для тебя, для одной. Каҫхи 10 сехетре тӳпене салют илемлетрӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ эрешсем хушшинче хӗрлӗ чӗресене те курма май пулчӗ. Хула кунӗ ҫемье уявӗ. Шупашкарти ҫамрӑк ҫемьесем кашни ҫулах уяв тӗлне ача кӳмисене илемлетсе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫулсерен иртекен ҫемье пултарулӑхӗн «Аистенок» фестиваль кӑҫал та чылай ҫынна тӗлӗнтерчӗ. Кунта ача кӳминчен юмахри пӗр-пӗр сӑнара, чӗрчуна ӑсталакансем пуҫтарӑннӑ. Юратма ӗлкӗрнӗ стрижсен самолечӗ те хӗрлӗ тӳреме ҫитрӗ. Ӑна конкурсра пиллӗкмӗш ҫул хутшӑнакан Иннӑпа унӑн мӑшӑрӗ темиҫе кун хатӗрленӗ. Хула кунӗ тӗлне стрижсем килессе пӗлсен тӳрех мӗнле сӑнар тӑвассине ӑнлантӑмӑр теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Андреевсен ҫемйи пусмапа картунран калӑпланӑ тортпа тӗлӗнтерчӗҫ. Ӑна Иннӑн амӑшӗ Людмила виҫӗ ҫулхи мӑнукӗпе кӑтартрӗ. Ҫак аистенок уявне внучкӑпа килес терӗмӗр эпир. И ҫакӑн пек хитре торт турӑмӑр. Ку торта ӗнтӗ чӑваш национальный тӗррисемпе ӗнтӗ хитрелетес терӗмӗр ӗнтӗ. Иннӑпа Людмилӑна ҫемье пултарулӑхӗн «Аистенок» фестивальте хавхалантарма пӗтӗм тӑванӗсем пуҫтарӑннӑ. Наша команда сильная и непобедимая! Тӗлӗнмелли пайтах пулчӗ уявра. Робот, темиҫе танк, уйӑх ҫинче ҫӳрекен хатӗр, паровоз, юмах-халапран калӑпланӑ сӑнарсем те самай. Виҫӗ сысна ҫури, аистенок, Мальвинӑпа Кӗлпике илсе ҫитрӗҫ кунта. Акӑ, тӗслӗхрен, пӗчӗк Илюша Феррари спорт машини ҫинче хӑйне чӑн-чӑн Шумахер пекех туять. Тӳресем ҫӗнтерӳҫӗсене пилӗк номинаципе вуншар пин тенкӗ парса хавхалантарӗҫ, кашни кӳме ҫӗнтерӳҫӗ ятне илме тивӗҫ. Наци колоричӗ конкурсра Шупашкарта пурӑнакан чӑваш чӗрриллӗ тумӗсене тӑхӑннӑ Чугуновсен ҫемйи «Чӑваш ачисем» ятлӑ кӳмепе мала тухрӗ. тухрӗ. Малтанах вӗсем пирӗн республикӑра ҫакӑн пек пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пуррине те пӗлмен теҫҫӗ. Пӗр эрне ӗнтӗ чупрӑмӑр. Пӗр эрне хатӗрленсе, пӗр кун канмасӑр, ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр ӗҫлесе. Аистенок фестивале хутшӑнакансенчен нихӑшӗ те парнесӗр юлмарӗ. Пурне те теттесемпе кучченеҫсем лекрӗҫ. Пухӑннисем юрӑ юрласа, вӑйӑсем выляса тулли кӑмӑлпа килӗсене саланчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Чи лайӑх шашлӑк тата пулӑ шӳрпи курав-конкурса республикӑри 10 предприятири поварсем хутшӑнчӗҫ. Тутлӑран та тутлӑ пулӑ шӳрпине тутанса пӑхма фестивале хамӑр республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарӑннӑ. Тутлӑ шӳрпе пӗҫерме пулӑпа шыв ҫителӗксӗр. Кунта сухан, помидор, пӑрӑҫ, лавр лисчӗ те хушаҫҫӗ. Чи тутлӑ пулӑ шӳрпин вӑрттӑнлӑхӗ вара кашнинех хӑйӗн. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Хирти тӗпелте ир-ирех вуншар кӑвайт чӗртсе хурансем ҫакса янӑ. Командӑсем тӑрӑшсах пурне валли те пулӑ шӳрпи пӗҫереҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, пулӑ шӳрпине ҫӗре яхӑн меслетпе пӗҫерме пулать. Эпир пӗҫеретпӗр паян уха, уха ҫине яратпӑр кунта помидоры, тӗрлӗ тӗслӗ пулӑсем, окунь, судак. Пирӗн пулӑ шӳрпи тутлӑ пултӑр тесе унта кӗрпе яратпӑр тата базиликпа чабрец. Апат-ҫимӗҫ предприятинче 30 ҫул ытла тӑрӑшакан Раиса Васильева шеф-поварӑн та вӑрттӑнлӑхӗсем чылай. Шӳрпе техӗмлӗ пултӑр тесе вӑл унта серте хушать. Унра С витамин тата тӗрлӗ микроэлемент пур иккен. Пулли те ахальли мар, патша пулли. Хаклӑ та паха йышши ҫӑкӗ пуллинчен шӳрпе уйрӑмах тутлӑ пулать тет повар. Ӗлӗк ӗнтӗ вӑл яланах вӑл чаплӑ пулӑ шутланнӑ вӑл. Пулӑ хыҫҫӑн кайран сухан унта пирӗн. Вот. Специсем ӗнтӗ вӑлсем. Специ там этот. И пӑртак ӗнтӗ уха ҫине яланах пурте вот кайрӗҫ ӗнтӗ унта. Тӳресен ҫӗнтерӳҫӗсене суйласа илме ҫӑмӑл пулмарӗ. Кашни команда хӑйне евӗрлӗ тутлӑ яшка пӗҫернӗ. Чи маттуррисене кунтах палӑртрӗҫ. Пуринчен те лайӑхрах пӗҫерекенсем ятарлӑ парнесем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.